qo aliyeza lenhlungu mawedini. Masibulise eMzantsi Afrika omhle, sibulise kwiSouth Africa yonke isupporters. Mamelodi Sundowns, Orlando Pirates, Kaizer Chiefs supporters and other small teams in this country. Guys, i-1 nje into endiphakamisayo i-1 into ekucaba today i-Kaizer Chiefs supporters kuzawuthiwa ziyabhulisha okanye zifuna ukwenzela ifavor. Guys, i-Chiefs I need ifavor nekabani. We don't need your favor. Ubani sithande guys. Eyona nto siyikhondemayo i-1. How can you destroy a young boy? Xa ithe yaselectwa iplayer ye-Kaizer Chiefs eyi-1 esquatini nizothi umntana i-bad luck. Where you come from? The young Tshabalala uselectiwe as Bafana player nizosixelela uba yi-bad luck kwisquad soMzantsi Afrika. Nibe ni-bad luck yourself nohlulwe kulandela ii-rules nafaka iplayer ebengafanelanga bedlala igame nadidaktelwa inantsina didaktelwa ii-points ngenxa yokuthi badom. Nawuphinde nizothi i-supporters ze-Kaizer Chiefs mazithule kugezelwa iplayer ye-Kaizer Chiefs. Mamelani guys, we don't have a problem no Hugo Boss, but uHugo Boss makenze umsebenzi wakhe, ayeke uba excited xa edibene ne-media. Media can build you, also i-media can destroy you, because xa ebona i-media uba excited ukuthetha nge-Kaizer Chiefs asinamsebenzi naye, but asizuvuma ugezelwa iplayer yethu kuthiwe yi-this thing. Lo Baba Mthethwa, I'm so disappointed, and I know Baba Mthethwa is the Orlando Pirates supporters, and those people who are talking nonsense about Tshabalala is the supporters of the Orlando Pirates. Baba Mthethwa is coming. His level is bigger than the supporter Baba Mthethwa. Bengekho need yoba sixelele la doda sixelela wona Baba Mthethwa. Baba Mthethwa is bigger than supporters. And Baba Mthethwa, you don't have a right to uzosixelela ku Facebook uba masingathethi uFacebook. uFacebook aka-ownwa nguwe. Wena une-page yakho ku-Facebook, sine pages zethu zokwe-expressa ii-feelings zethu. We are expressing our feelings about our team. We are protecting our own player. Evictinyazwa zii-supporters ze-Orlando Pirates kwigroup yazo ethile endingayaziyo noba yi-official group okanye it's a fake group. Baba Mthethwa, wena utsibe lityeli elikhulu, ufuna ntoni kwi-supporters? Wena uyi-commentator, uyafana no-referee, awufanelanga ubeyahlomla kwinto ethethwa zii-supporters. You can defend your Hugo Boss le ehlathini, not good. I-supporters the-Kaizer Chiefs have all right to protect our own player uTshabalala xa evictinyazwa zii-supporters zase-South Africa. Ungazosijwayela wena uzosihlukumeza apha usigcwalisele. Guys, you must know that Kaizer Chiefs is not a tavern. Ayondawo yonxilela i-Chiefs, ayo-tavern. Umntu ofuna usela utywala makahamba abheke etavern. I-Chiefs ayondawo yonxilela. We don't care about uba kungaselekthwe players ze-Kaizer Chiefs okanye, but mawungathi iplayer ye-Chiefs xa iselektiwe ibe yi-victim. And I doubt nala group uba ye-supporters ze-Orlando Pirates as officials. It's a group of criminals. How can you call a young player that thing? That thing. Yeah. So guys,
Baba Mthethwa wena. Baba Mthethwa. Stay away kwi-supporters. Commentator. Uhambe uyodlala nabazukulwane bakho le. Your grandchildren, they are waiting for you. Instead of shouting Kaizer Chiefs supporters. Don't provoke us, Baba Mthethwa. We love you. As a good commentator in South Africa. You disappointing us. Now you are showing us that you have you are favoring. You are supporting Orlando Pirates. We know you're supporting Orlando Pirates. Leave supporters alone, Baba Mthethwa. Leave supporters alone. We are not going to beg you. We are not negotiating. Leave supporters alone, Baba Mthethwa. Give us our freedom. Let us talk as supporters, Baba Mthethwa. Bekuvulwa izikolo izolo fanele uqinisekile abazukulwana ababheke esikolweni. Instead ubuyophendula into zebhola. Secondly, akho mntu uzakusizela, akho bharu izawucengwa apha guys. ESouth Africa, eli lizwe lilizwe ledemocracy, umuntu ufavor lento afuna uyifavor. Hanu sixelele uba masilandele ntoni, landelani ubani landele irhashahasha lenu, landelani irhashahasha lenu. Asizuva ngani mama masenze ntoni. Ubaba Mthethwa kanantloni ukuthi ilizwe malenze corruption. Lenzelele elinye ilizwe igap. IZimbabwe, iplayers zaseZimbabwe, they respect i-country yazo. If you don't respect your country, why ilizwe liza kwenzelela elinye ifavor? Baba Mthethwa, I'm so disappointed. I'm so disappointed, Baba Mthethwa. Guys, ayondawo yoku hey. iKaizer Chiefs ayiyo indawo yokugugela. Ayondawo yolinda ipay iKaizer Chiefs, Baba Mthethwa. Now uthatha uthando lethu besikuthanda the old man ekudala abayicommentator eSouth Africa, but to make us hate you. Wathinta iKaizer Chiefs supporters, wathinta ameva. Asizuva ngawe Baba Mthethwa nechomi zakho futhi. We don't care. We love South Africa. We love our team. But we're not going to allow anyone to talk nonsense about Kaizer Chiefs players. We're not talking about selecting players up. We're talking about victimizing the young player. Uvilakazi, victimizwa so-called group of supporters of that KC. Of that FC man, see the KC. No guys, sanuyenza into ebolileyo ningafuna ubolelwa. Once wafuna uba arrogant, we are more than you. We are dominating this country as supporters of Kaizer Chiefs. Ungasiqali, ungasichallenge, ungasiqali thina siyondawo yophambanela. iKaizer Chiefs ayondawo yogugela. iKaizer Chiefs ayondawo yoba umuntu kengatyi treatment azophambanela kwiChiefs. Bonke aba bafundekelayo bafuna. We are not going to beg Hugo Boss. Hugo Boss must go to hell naye futhi. And Hugo Boss is not good. Njengoba ubaba Mthethwa epraise uHugo Boss. uHugo Boss was coaching under the shadow of Rulani and Manqoba Mngqithi. Now he is exposed because Manqoba Mngqithi and Rulani are not there. He was a coach under the shadow of Rulani Mokwena and Manqoba Mngqithi. Now we have to Sibetha Macala is disqualified.
sithandazela uba ezinye iitim zidrowishe ezinye zithini. Asizuva ngani man Futsek, asizuva ngani tu. Asiyondawo yotyela ntsangu thina, asiyondawo yotyela ntsangu. IChiefs ayondawo yotshayela icuba, asiyo indawo yotshayela icuba. But I'm worried about the old men. Baba Mthethwa, don't touch us again. When you see Kaizer Chiefs supporter, Baba Mthethwa, run away. Run for yourself. Because wathinta thina, wathinta bangasokufa, safa saphenduka, phenduka inje bomfu. Wathinta thina, wathinta ba. Baba Mthethwa, ungazosiqala wena tata. Ungazosiqala Baba Mthethwa. Ungazosiqala. Ungazosichallenge wena. Kange sithi ilegend zeChiefs mazitye iSouth Africa thina. Ilegend zeChiefs sizityele iSouth Africa, oMusona noBkhama. Bazityele kange bathunywe sithi. Ungazokhuphela umsindo kuthi. Ilegend zethu besenza umsebenzi welizwe lazo. Ngoku nifuna ufundisa iZimbabwe bamayeke iSouth Africa, kuzawuthwani icountry yabo. Amanye amazwe ayazithanda njengoba iSouth Africa ingazihloniphanga nje. Dlalela isidima sezwe labo. Ungazothuka iZimbabwe uthi ayinantloni. iZimbabwe is playing for abantu baseZimbabwe, for upresident waseZimbabwe, for the citizens of Zimbabwe. Baba Mthethwa, you are old for ezinto uzenzayo. Wena ungazoza apha kwiKaizer Chiefs, akuziwa kwiiplayers zeKaizer Chiefs ubhenile. Nonke nina nigezela iKaizer Chiefs players, ayondawo yotshayela iKaizer Chiefs. Ningawakhohlwa la magama. Sawudibana, awuze sidibane erenkini ukhwela iteksi ongakange ku. Awudibana erenkini ukhwele kwiteksi erongo. Uthi ubheke eMthatha ukhwela iteksi ebheke eKapa. Phinda ka usehla eBellven ndikhona. Ningawakhohlwa la magama.